Раҫҫейри нацисен йышӗнчи ҫамрӑксен лагерӗ Чӑваш Енре иртмелле. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн национальноҫсен ӗҫӗсен агентствин ют ҫӗршыв ҫыннисемпе ӗҫлекен, малашлӑх аталанӑвне палӑртакан тата тӗпчекен управлени ертӳҫи Иван Власов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Культурӑсен диалогӗ. Ҫак ятпа иртет те республикӑра ҫӗртме уйӑхӗн 20-25-мӗшӗсенче ҫамрӑксен лагерӗ. Ку проект малтанах яш-кӗрӗме интереслентермелле. Республика тулашӗнче пурӑнакан чӑваш ачисене вӑл йӑла-йӗркепе паллаштарма май парӗ, Чӑваш Ене ҫывӑхрах пӗлме пулӑшӗ. Республикӑра 128 халӑх ҫынни пурӑнать, ытларах пайӗ – чӑвашсем. Тӗрлӗ халӑх туслӑ пурӑнтӑр тесе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗн национальноҫсен ӗҫӗсен агентствин ют ҫӗршыв ҫыннисемпе ӗҫлекен, малашлӑх аталанӑвне палӑртакан тата тӗпчекен управлени ертӳҫи Иван Власов та палӑртса хӑварчӗ. Чӑваш Республики йӗркелекен ӗҫсем вырӑнта ҫеҫ мар, ҫӗршывӗпех палӑраҫҫӗ. Ҫапла каласа Иван Андреевич «Тӗрленӗ Раҫҫей картти» проекта тӗслӗх пек илсе пачӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.